Selamat datai ngagai channel Kason Squad Horror. I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shawty hop up in the whip, but I ain't never seen her. Shawty love the way I whip it in a two-seater. Selamat malam bala peninga semua. Nyadi baka ke malam tu aku meri meri selamat malam ngagai semua kita ke semampai nganti jerita-jerita ti deka datai tauka baru udah datai ba channel Kason Squad Horror. Nyadi baka ke malam tu aku deka nampung semengat renggat ke 18. Pia munyi tampung bala peninga. Bungai pengidup nya kenu ku cherita ulih ngasuh idup belama enda nemu mati sereta biak belama. Tang ngulihka bungai nya enda mudah enda gerah enti enda disertaka enggau akal laban bungai nya diibun ulau pala lima. Manang unggih sigi sengaja ngasuh nuan ngambi bungai pengidup nya laban iya nemu semua antu takutka ilang ti dikembuan sangga nya. Tambah mega dalam pengidup iya tauka dalam runding iya. Iya deka mai sangga nukau bungai pengidup nya enggau bunsu ungga. Enti aku ngempu ilang nya. Nadai utai ulih ngalahka aku. Nadai orang ti lebih bekuasa ari aku. Hahahaha. Nadai pengawa bukai meh manah unggih nya. Semampai enggau ati bingking, menua sida iya Latung pan laban iya. Maya ti berandau enggau indu kesulai ti benama Runin nya tadi. Au bala peninga, Runin nama kesulai nya. Ingat neh. Maya ti berandau enggau indu kesulai ti benama Runin nya tadi, dia indu nya bisi madahka Sanga anang meri bungai pengidup nya ngagai Manang Unggih. Enti iya ngembuan bungai nya, balat agi meh penyai tempa iya udah tu ila. Manang Unggih tu tau ajih bekuasa amat iya ba menua nya nyentukka sida serumah disumpah iya nyadi bemacham bansa jelu. Rumah panjai sida iya rarat dilamun tanah tekala nya nya mega sida iya serumah bebali pengudah disumpah iya. Bejalai sanga dalam kampung tegelesik asai iya baka ke bisi orang mata ke bejalai iya. Makin pejauh pejalai iya, makin petang utai dalam babas dia. Sebedau nya tadi tertampak amat panchar ga mata panas. Tang tu tak nyau majak petang sepetang. Enda lama udah nya lebuh iya malik ke belakang. Nyau bekechinang aja mata utai ke atas ke baruh, kiba kanan bisi magang-magang. Lalu batak iya seput sanga ipak penakut iya. Nadai kala sai takut baka nya diasai diatu. Apu! Mati meh aku tu legi, ku dalam ati iya bejaku. Maya iya ingatka jaku tebadah Runin nya tadi ngagai iya, ngetanka seput iya lalu mansa utai ke dalam petang dia. Panjai batak seput iya endur ngenatka diri nan seput. Nyeling kiba kanan jai gamal utai ke sebelah teluk dia ngeli panjai sereta tajam. Kebuah indu sulai nyin tadi enda ngasuh iya enseput mansa entu jelu dia iya ngam dia ngambi ke iya enda ulih dipeda entu jelu ke bisi dia. Enti iya enseput enggai ke iya dipajuh bala entu dia enggau chara iya enda enseput baka nya meh nyadi ke engkerabun iya ngelindung diri lebuh iya gelumu. Bala antu ke baka nya. Bendar iya ngetat kediri enseput nyau pejam jelak tudah. Laju pejalai iya ngichaka ke jampat pansut ari endur nya. Enda lama udah nya, dia iya datai ba endur ke tuju iya nya. Sekali iya mening ke baruh naka pemayuh bungai pengidup ti peda iya tang iya enda nemu ni bagi bungai pengidup ke beumur 300 taun dia. Tak sebaka magang gaya bungai nya peda iya. Apu, ni bagi bungai ku aki nyin tadi. Baka ni aku ka nemu ni bagi iya, ku iya bejaku dalam ati. Kenu ku indu kesulai ti benama Runin nya tadi, bungai ke beumur 300 taun nya akal iya enda terengkah ba tanah. Bendar sanga ke ngining merening utai dia. Bedau mih tepeda ke bungai nya. Pungka bungai nya ke bisi dipeda iya dia akal terengkah ba tanah memagang. Nyau puas iya nilik kiba kanan dia temu ke bungai nya. Benung iya nyingkau bungai nya peda tu besai mata utai nunga iya dia. Nyau ka labuh arung iya bai ati ke balat kenyit meda utai pemesai nya. Lebuh utai nya ka angkat semak bungai nya tadi. Nyau begau magang bala jelu ke ninga bunyi auh ulau pala lima nya angkat. Sanga enda peduli ke utai nya dalam ati iya. Iya mesti ngambi bungai nya enda ngira nama utai nyadi. Pia ko dalam ati Sanga nya tadi. Nya bala peninga semua nyu kira ke nangka tu baru ka aku ngeleka ke au. Amat pandak enggau ga iya. Tang bisi ga belebuh iya panjai bala peninga au. Nyadi meri terima kasih ngagai kita ke ti sigi ti semampai mending ke jerita-jerita ba channel Kason Square. Pia mega lalu aku meri selamat malam sekali da lalu aku mupuk dulu. Selamat malam.